Falam ṭong ih caan hmannak. RVA, RVA Falam Service. Gospel Cathianghlim siarnak. Matthai tumpi 13, a fate 47 ihsin 53 tiang. Vancung uknak cu tili sungih vorhmi sur bangtuk a si. Ngakaitu hrekkhat in an sur cu tili sungah an vorh ih nga phunkim an awk. An sur a khah tikah tikap ah an hnuk ih an to hmun in nga cu an hril. Nga ṭha pawl cu an bawm sungah an san ih nga ṭha lo cu an hlon. Cubangtuk in san cemnak caan ahcun a si ding. Vancungmi pawl an feh ding ih miṭha pawl lak ihsin miṭha lo pawl cu an khawm ding ih meisa sungah an hlon ding. Cutawkah an ṭap an rak ding ih an hacang an rial ding a si, tiah a ti. Misenpi pawl cu Jesuh in, "Hi thu hmuahhmuah hi nan theih thei maw?" tiah a sut. Annih in, "Kan thei," tiah an sawn. Cutikah Jesuh in, "Cu a si ahcun vancung uknak sungih dungthluntu a cangmi daan zirhtu pohpoh cu a thilri rennak inn sung ihsin thil hlun le thil thar a suahtu inn neitu pa bangtuk a si," tiah a sim. Jesuh in hi tahṭhimnak pawl a sim ṭheh tikah cutawk ihsin a suak ih Kristu Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Nitin zantin, a second tinin, ka nun in Bawipa thangṭhat ning. Nisuah tinin, niliam tinin, ka nun in Bawipa thangṭhat ding. A harsa caan ah a lungsia aiin ka nun in Bawipa thangṭhat ding. A harsa caan ah a phunzai loin ka nun in Bawipa thangṭhat ding. Thangṭhat ding. Thangṭhat cungnung Bawi, thangṭhat ding. Huifu tin siar in, Hallelujah. Thianghlim cung Pathian, Hallelujah. Sunglawi sin ko seh. Nitin zantin, a second tinin, ka nun in Bawipa thangṭhat ding. Nisuah tinin, niliam tinin, ka nun in Bawipa thangṭhat ding. Harsa caan ah a lungsia aiin ka nun in Bawipa thangṭhat ning. Harsa caan ah a phunzai loin ka nun in Bawipa thangṭhat ding. Thangṭhat ding. Thangṭhat cungnung Bawi, thangṭhat ding. Huifu tin siar in, Hallelujah. Thianghlim cung Pathian, Hallelujah. Sunglawi sin ko seh. Thangṭhat ding, thangṭhat cungnung Bawi, thangṭhat ding. Huifu tin siar in, Hallelujah. Thianghlim cung Pathian, Hallelujah. Sunglawi sin ko seh, thangṭhat ding. Thangṭhat cungnung Bawi, thangṭhat ding. Huifu tin siar in, Hallelujah. RVA ngaitu nu le pa, u le naute, ning kut nem aw in hnuh ning sat tlang ing. Kin Bawipa Jesuh Khrih ai Pa le a Pathian tu thangphat in um tu seh. Zeiman ti fangin Khrih thawn kin pehzom dunhnak thawm in kin rauhla ca van hmui fu a phun cang kin hnenah kin pe i, tunia Baibal thutlangpuitu sur thuhla, thutannak thu, vancung ai thilri thuhla pawl i, tunia gospel thuthang phatu vancung ram thurelhnak ah a sullam thawn khimhnak, thuṭhimhnak pahnih hmang i, pakhatnak ah nga pomhnak suria i, pahnihnak ah thilhlun le thilthar a suahtu inn neitu pa tihnak i, Bawipa Jesuh in vancung uknak tu tili sawngah vorhnak sur bang tiin in rel i, cia sur in nga a phun cang ngah ruai i, ralring tuhnak pakhat he sur in nga pha le nga pha lo veksen awk i, he thu ah Pathian ai ninghiauhnak lar ruai i, Pathian in thianghlimtute le sual neitute, sanghnak neitute le sanghnak nei lotute, tha neitute le tha nautute, Bawipa ittute le Bawipa situte khiah ko ṭio i, kin nu pawlpui he sur thawn bang i, biakinn cangah sanghnak neitute um ai, a hrekkhattu khangso ai, a hrekkhattu zuam ṭenṭo ai, a hrekkhattu sanghnak khungah kalsuan ṭeiṭo in um i, Pathian in kin famkhim ianfang kin ko i lo ai, Bawipa in a hmuifu khawl tuh ṭio in kin ko i, inn a pui thukhanhnak caan hleng tuh lai i, Bawipa Jesuh ai thuṭhimhnak he a thuk ngai i, a caan khim fangin nga phate he khawl tuh ai, a phalo ngate khiah lon tuh i, hemi thu he hnawtabernia thutanhnak thu thawn pehzom in kin zirhnak i, tun san ah inhnak thu khiah rel tlang ai, hlunhnak nun um lo i, Pathian tu bo thil lo in ninghiauhnak nei i, inn a pui Pathian in minungte ai zalenhnak freedom riltuhnak sawn in upathnak thu pe sawn i, kinmate ai nisiar in kin rilhnak kontin cang tuh ti khiah kin ling ruai i, thutanhnak he Pathian in tun nia in pan in kinmate khiah i it maw i it lo tiin relcathnak i lo i, thutanhnak he kinma rori kin um dan ziazate ai a thuhmaan bangin kin umhnak he lar ruai tuhnak caan i, kinmate tang inhnak neitu kin cang i maw, ngaithiamhnak neitu kin cang i maw, dikcanghnak situ kin cang i maw, Pathian hmaiah thinniam in umtu i cang i maw, hemite he kin nunhnak ah a thupui ngai i, kinmate he ai su a pha, ai sutu pha lo tiin a bai zawng in relcat thei i sing. A lenglam in tu thuhmaan he zuam ṭio in ling thil lo i sing. Tun nia zeikhai i lo hnak khai thanghat ah tu thianghlim kin cang thei i, tun nia mi in kin upathnak khai Pathian thawn in kin hla thei lio i, kinmate ai pervo tu thutanhnak i lo ai, kinmate ai pervo tu inhnak neitu gospel thuthang pha phuangtu ngaithiamhnak thawn Jesuh Khrih ai tetti canghnak sawn i, minungte ai thinlung lingbentu tu Pathian pakhat lek i, vancung uknak thu he lingthilhnak fimhnak i lo i, Pathian ai ponka he kin nun thlenghnak ah khuan pehnak i, Khristian minungte in Baibal ling tlang i, inn a pui Baibal ai ponka bangin nun thlenghnak neitute he a tlawm ngai i, Pathian ponka he lai hmaiah um lo ai, kin thin kin lut ai, kin nunhnak ah hlunben ianfang a theite thei ruai bentu i sing. Kinmate nu pawlpui ai sur sawngah umtute i lo in, Bawipa ai thianghlimhnak, Bawipa ai ninghiauhnak le inhnak lar ruaitu hnawhlun cang tlang a sing. Sur he tun nia tian in sep ṭio i Pathian ai ko hnak he tun nia tian kin hon i sualsir tuh hnak caan he tun nia i kin veksen in Pathian ai ninghio hnak khia sangin thuhmaan a nungin titsa neitu te he kum zangza ram ah umtu in a ngai in pinsin tlang nga sing. Cia ram ah minung te ai a kul hnak bangin hleng tu i sing. RVA ngaitu nu le pa u le nau te, kin Pa Pathian le kin Bawipa Jesuh Khrih in ninghio hnak le dam hnak ning petu hram seh. Amen. Lennak le damnak duh ruangih Jesuh Khrih dungthlun pawl cun zatlak le natnak an ton in Tuni cu Pope Leo in Portuguese hnenah u le nau lungrual tein remdaihnak ram din ding i nan tumtahmi kha ziangtik hmanah cawl hlah uh timi ka run sim ding. Pope Leo in a voihnihnak Limigu khuapi ah lawm uh timi National Youth Day mino puai meeting i teltu Portuguese mino pawl hnenah daitein um thei lo i nan umnak hin Pathian thawn naiawknak ah hmang thiam dingin le nan saduhthahmi le nan thusuh duhmi khal Pathian hmaiah ret dingin video call thawn thazaang peknak a nei. July ni 26, 2026 i mino puai ni i teltu pawl hnenah Pope Leo in hitin a sim: Nan thinlung sung i daihnak nan ton thei lomi kha ṭih hlah. Cumi cun Khrih thawn nan naih awk theinak dingah le Thuthang ṭha i hmamhmuah puang theitu si dingah thazaang lo pe hram seh. Jesuh ṭongkam ah hngetkhoh zetin um theitu, nitin Baibal ca siar theitu, u le nau sinak thinlung thawn remdaihnak hmunkhuar theitu si ding i nan sunmang khal bang hrimhrim hlah uh. Mangbang zet i leitlun nun nan zohmi le ruahsannak thawn nan mailam nun khuasak ding ti pawl khal cawl hlah uh, tiin a sim. Duhdawtmi mino pawl, ziangvek thil le mi zoh vek khal in nan ruahsannak cu lo fir hlah seh. Cun Lemigu ah nuam zet in nan tonkhawm awknak cu hmang uh. Hmaikum 2027 August thla le Seoul khuapi ah kan tong aw ding, tiin video call in a sim. Thianghlim tein um ding le Pathian thawn kom awk ding. Cun mino pawl hmainor sinsin uh, tiin tha a pek. Thinlung vakvai i um hi mino dan a si ti tla ka theithiam ko. Minung nunnak i ton theimi harsatnak pawl thil thupi bikmi hi ziang a si ti ruat thei dingin Pathian hnenah daidiam tein thlacamnak nei dingin a sawm. Hi leitlun le kawhhran hrangah ziang tuah ding i duhsak? Na hnathiang ṭuan dingin siangbawi maw, lole sister maw, asilole innsang thiang din dingin maw i kawh ti pawl kha a thupi zetmi Pathian hnen i nan suh dingmi a si, tiin Pope in a sim. Himi thuthang cu Vatican thuthang in kan donmi a si. Pope Leo 14 cun Castel Gandolfo i a colh caan cu a cemter. Pope Leo 14 cu Castel Gandolfo i Apostolic Palace ah zarh thum sung a colh hnuah Vatican ah a kir sal. Amah cibai dingin lenglam ihsin a hngaktu pawl le nauhak tampi pawl tla thluasuah a pek ta. Pope Leo 14 cu Castel Gandolfo ihsin nazi 8:30 PM ah a suak. July ni 5 ihsin colh caan a hman hnuah July ni 27 zanlam ah Vatican ah a kir sal. July ni 29 tlawngkai ni thum ni ah Castel Gandolfo ah remdaihnak hla timi thlacamnak le u le nau komkhawmnak puai ah a tel dingin a rak kir sal ding. Himi puai cu Laudato Si Center for Higher Education le Andrea Bocelli Foundation pahnih pawl kom i tuahmi a si. Hi puai cu Assisi khuapi i Saint Francis a thihnak kum 800 kimnak hngilh lonak i an tuahmi a si. Pontifical Villas i hmuandum sungah 7 PM ah an tuah ding. Pope Leo cu Castel Gandolfo ah ni 23 sung thlacamnak, casiarnak le lehpannak in a caan a hmang. Hitawk i a um sungah zarhpi ni voi li, July ni 5, ni 12, ni 19, ni 26 sung mipi thawn Angelus thlacamnak a nei i, a dang amah pulpak in mipi vehvai tonnak khal a nei. Amah pulpak in mipi vehvai tonnak khal a tuah. July ni 11 ah Rome Diocese sung i a ummi retheih harsa pawl mi 200 le nauhak 35 tel in sunrawl an ei tlang. Cuih hnu zarhkhat rei ah Albano Diocese ih tuahmi Central ah a telpi. Cun a leng veihnih a suak ih hmun thum ah vehvainak a nei. Cumi hmun pathum pawl cu July ni 20 ah Monte Cassino ih Benedictine Abbey, July ni 22 ni ah Vallepietra ih Thumkom Pathian Thianghlim Biakinnpi ah le Subiaco khuapi ih um Saint Benedict ih Monasteries le Saint Scholastica umnak pawl an si. Himi thuthang cu Vatican thuthang in kan donmi a si. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. July ni 30 ni cu Mithianghlim Peter Chrysologus ih puai ni a si vekin a thuanthu a tawi zawngin ka run sim ding. Mithianghlim Chrysologus cu Ravenna khua ih bishop a si. Italy ram Imola khua ah kum 380 ah a rak suak. A caan ṭhat lai ah a sang zetmi biaknak lam le zumnak lam zirnak a rak nei ih deacon ah a cang. Kum 424 ah Ravenna khua ih bishop pa a thi ih a keneh thlun dingin a tlak bik tiin an ruahmi Imola khua ih Cornelius cu Deacon Peter thawn Pope ih nemhngetnak ngah dingin Rome ah an feh. Pope pathumnak Mithianghlim Sixtus cu Ravenna khua ih hmaisabik bishop a simi Mithianghlim Apollinaris ih langnak a hmuhnak in pawlkom an luhter. Cumi hrilnak lungkimnak sign nemhnget dingin a rak el ih cuih hnuah Peter kha a hril ih ṭuanvo a pek. Peter cu midang pawl hnakin a thusim a ṭhat ruangah Chrysologus tiin hmin an pek. A sullam cu thusim thiam tinak a si. Pathian thu a rak ngaitu pawl an bang ding a phan ruangah a thuthang ṭha zaten tawi famkim in a sim. Tu le tu Bawipa thi le sa sannak kha a lungkimpi ih Catholic pawlpi kha Bawipa Jesuh thawn pumkhat an si kha a pom lotu zumsualnak kha dodal phah in a rak humhim. Kum 450 ah a nunnak a cem hnu rei lo te ah kawhhran ih Doctor buaih ngahtu tiah an nemhnget. Mithianghlim Peter Chrysologus ih hmin a latu nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah nan kutnem kan lo kai. Leitlun cem ding ruah ah kan thin a nuam thei lo. Hremhmun thlen hnu ahcun suahnak a um si lo. Kan tuar ngam thei lo ve, kan hna a ngam thei lo. Na hrangah kan ṭap e, na ton dingmi ruah ah. Jesuh nunnem aw, kan mitthli tlaknak hi in hnulhul sak hram aw, lungawi diriam tein. Sungkim lungkhat pu in lo thangṭhat kan duh e. Leitlun thil in maw na lung lo aa ter ṭheu, thih hnu na ton dingmi ruat ngam